Kòrsou kompleto i mundu henter felis anochi i alabes un bon siman. Bon bini riba tur e plataformanan di Extra. Ami ta Shan Ignacio i mesora mi ta pasa pa bo ku algun di e notisianan ku mas a hala atenshon riba e dia di awe. Den wikènt tras di lomba tabata tin un aksidente ku resultado fatal. Un siklista a keda alkansá pa un vehíkulo pero despues di e choke e outomobilista a bandoná e aksidente. Esaki ta hit and run. Fiskal Mister Carelli Hato Willems ta splika kiko ta ora nos ta papia di hit and run. Bo hit and run den nos lei di tráfiko bo por konsiderá ta ora un persona ku ta fungi komo shòfùr di un outo, e persona aki a kousa un aksidente òf e persona a hasi kalke maniobra pa evitá un aksidente. Na e momento ei si e aksidente a resultá den morto di un persona, e aksidente a resultá den daño na vehíkulo di otro persona òf el a resultá den leshon na otro persona, bo ta prohibí di bandoná e sitio di aksidente sin ku bo identidat ta konosí òf si e identidat di e vehíkulo ku bo tabata manehá ta konosí. Anto esei nos ta yama na Kòrsou hopi bia hit and run. Ta importante pa bo keda pará paso lei ta duna un stipulashon apart pa persiguí un hende ku no identifiká su mes na sitio di aksidente. Lei ta duna bo 24 ora despues ku bo a kousa un aksidente i bo a bandoná e sitio di aksidente pa bo mèldu bo mes serka kualke agente polisial. E ta papia di opsporingsambtenaar. Si bo mèldu bo mes, anto e ora ei bo ta evitá di wòrdu persiguí bou di e artíkulo aki. Mèldu bo mes akidanan òf identifiká bo mes ke mendi si promé ku bo wòrdu detené. Si despues di dies ora ku bo a kousa e aksidente, polis detené bo pa e aksidente, e término di 24 ora a pasa. E fiskal Hato Willems ta amplia tambe riba tipo di kastigunan pa kasonan asin'aki. E tipo di kastigu ku bo por haña e ta varia, dependé kiko ta e sirkunstanshanan boi kua e e aksidente a tuma lugá. Si ta un aksidente kaminda hende tabata boi influensha di alkohòl, boi influensha di droga, e hende a usa ekseso di velosidat, eseinan tur ta hasi ku e kastigu ku e hende por haña por subi. Si ta un aksidente kaminda nos ta papia di loke nos ta bisa un fayo di tráfiko, un fayo di brek ku gas, primimentu di brek ku gas, esei por ta un otro un kastigu for di un kastigu kaminda un hende mes a kontribuí gravemente dor di aksidente, dor di maneha outo bo influensha di alkohòl, bo influensha di droga, usa ekseso di polisidat manera mi a kaba di menshoná. Bon, ya tin diferensha. E diferente infrakshonnan, eseinan bo ta haña un but p'e. Bo tin infrakshon i bo tin delito. Si bo okashoná loke nos ta bisa un infrakshon, bo no a kumpli ku un bòrchi di tráfiko, bo a drenta den verboden por ehèmpel, eseinan tur bo ta bo ta haña un but, un multa, pasobra ta un infrakshon bo a kumpli kuné. A kambio, si bo hasi un delito, manera mi a bisa awor e kore bo influensha ku eseinan, Pasobra nos kora eseinan si tin un kastigu mas grandi p'e, anto nan ta wòrdu konsiderá mas pisá ku loke ta e infrakshonnan. I nos ta kontinuá ku mas di tráfiko. Tokante di e kambio na algun rotònde, nos a kombersá ku instruktor di lès di kore outo, Ricardo Rojas di Riro Rijschool, kende a splika nos ku e kambionan a bin hopi inesperá. Pa kuminsá mi ta hañ'é un tiki riba man, muchu inesperá. No ta tin niun previo aviso kiko ta bai pasa. Meskos ku tur outomobilista nos tambe yega nos ta haña nos ku e situashon. Nos ta prepará pa e pasobra nos tur tempu nos tabata duna un otro instrukshon ora bo ta kore den e rotonda. I un rotonda di yami ku pa ami personalmente tabata un rotonda ku ta fásil pa kore. Awor kila ku bin ku un otro un tipo di señalering di liña ku ta bai brua e e outomobilista mas tantu. Ta e kambio aki tabata nesesario segun bo? Segun mi no. Segun mi no. Pero mi ta mi tin ya mi ta pensa hasiele pa fasilitá. si bin un aanrijding den rotonde. Ami ta pens'é asina. Pues e splikashon ku meneer Cooper a duna ta un situashon en prinsipio ku ta kuadra? E ta kuadra, si, pasobra ta un ta un situashon ku ya afó ta ñe, pero pa nos e ta nobo no. Wak manera? Minister Charles Cooper huntu ku Servisio pa Obra Públiko, OE, a duna inisio na e trabounan di mantenshon riba wèg naar Westpunt for di Santa Cruz te ku Lagun. E trabounan lo dura mas o ménos dos siman i e kontratista, Ortela Schoonmaakbedrijf en General Contractor, lo drecha e kaminda mirando ku esaki ta den un mal estado. Abogadonan di gobièrnu awe mainta un biaha mas no a presentá den korte pa atendé ku e kaso ku Fundashon Hima a entamá. Hima ta luchando pa tur famia ku no ta konektá ku awa na Kòrsou. Meta ta pa obligá gobièrnu pa oumentá su esfuersonan pa tur habitante di nos pais por haña awa di bebe limpi den nan kas. E echo ku gobièrnu te ainda no ta reakshoná riba e petishon ta hopi di lamentá, segun Yvonne Wolfhuis Olf di Fundashon Hima. Na su opinion, gobièrnu ta mustra despresio na tur hende ku no tin akseso pa awa limpi. Kolega Oscar van Dam a papia ku inisiadó di e lucha. Jullie eis is relatief eenvoudig, als ik het in eigen woorden zeg, namens de grote groep mensen op Curaçao die geen water heeft, wil je dat de overheid met een plan komt, met een voorstel komt om te zorgen dat iedereen water krijgt. Het, het feit dat de overheid niet reageert, dat is toch eigenlijk wel een beetje veelzeggend. Ik vind het een beetje schaamteloos eigenlijk. Hè? Want het, het, het komt eigenlijk neer op, op minachting naar, naar de mensen die het betreft. De minachtend, minachtend naar de gedupeerden. Riba tereno deportivo mi ta informá bo ku Hensley Meulens ta bayendo su di sinku post-temporada komo coach di Liga Grandi. Kuater ku San Francisco na 2010, 2012, 2014, 2016 i awor 2022 ku New York Yankees, ekipo ku a firma Hensley komo prospekto. Hensley ya tin tres título di kampion mundial, 2010, 2012 i 2014, i lo ta en buska di su di kuater renchi. Huntu ku Hensley Meulens den post temporada di Liga Grandi, e aña aki lo tin tres otro yu di Kòrsou kuné, Kenley Jansen, Ozzie Albies ku Atlanta Braves i Jurickson Profar ku San Diego Padres. Sigur un gran logro pa un pais chikito asina ku kuater representante den playoff di Liga Grandi. Aparte di e logro grandi aki, un baile di Hensley Meulens, Bam Bam Dance, a bira viral. Laga nos tende di Hensley mes. Bon, pasa pa post-temporada semper ta algu grandioso. Mi ta kere gana un divishon ta hopi dificil, spesialmente Liga Americana East ku bo tin Toronto, bo tin Boston, bo tin Baltimore ku bien fuerte aña aki, bo tin Tampa, dus sinku ekipo hopi fuerte i pa nos titulá kampion bayendo dor di seis siman hopi dificil despues di All Star Break eigenlijk ta un sentimento hopi great. Pa sera ku Yankees kompara ku Giants mi ta kere Pa mi biniendo bek fue ke mi a kuminsá komo un mucha yòn di diesocho aña firmá for di for di Kòrsou. Ta finalmente great di por ta den un postemporada ku Yankees. Di mes Giants tabata e promé team ku a dami un oportunidat pa konshé liña grandi. Den mi promé aña nos a gana Serie Mundial. Dios basi e promé aña ku Yankees awo tambe ganador di Serie Mundial ku lo ta hopi great. Bon pa kompará e ora ei. Si ku a triu Kòrsou den post temporada tambe ta great pa laga nos stampia rònt beisbòl. Nos tin Kenley ku ku Ozzie na Atlanta i Jurickson na San Diego i ami ora huntu ku Yankees. Mi ta kere sigur nos ta laga nos stampia tur kaminda ora aki ku nos prestashon. E hopi great pa Kòrsou. Bam Bam Dance, Bam Bam Dance kos ku ta eksistí hopi aña kaba, mi ta kere un tempu ku mi ta tonga na na Mexico ma kuminsá hasi el den un bar X na Mazatlan, anto e kos a pega anto mi tin basta aña ta hasi el, pero solamente ora ki ora bo hasié ku kamara di New York Yankees ta wak mi ta kere kos ta hopi mas tantu. Atencion y simplemente esey ta loke pasa awor aki. The Bam Bam Dance a bay viral riba un Twitter di nos sideline reporter cu ta Meredith. Pabien na nos Hensley y e otro yunan di Kòrsou. Nos ta orguyoso di bosnan. Nos ta drenta luna di òktober ku ta entre otro e luna di konsientisashon di kanser di pechu. Mundialmente tin ta pone èkstra atenshon riba e fundashonnan aki. Na Kòrsou nos tin Fundashon Sinta Ros i su presidente, señora Angeline de Ron, ta bisa ku apesar ku e porsentahe ku ta kurando di e malesa ta subiendo, tòg e ta keda alarmante. E ta splika e motibu di esaki i tambe kiko e luna di òktober ta nifiká pa nan. Sí, sí, sí. Úniko kos ku ta fastioso sí, ku e porsentahe ku e hende malunan ta subiendo. Dus te ku aña pasá tabata un riba ocho, e aña aki fin di aña lo kuminsá bira un riba shete. Lokual ta alarmante pa un isla chikitu asina aki sí. Ya, kiko ta e kousa? Kiko ta kous'é? Nos un sa. Nos ta bai Kòrbon, sentenaris hende muhernan ta bin kinanan, dus nos ta bai ervan uit ku e tin di haber ku e sistema di kome, sistema di bebe i e lifestyle. Lokual poko dia mi a tende na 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 televishon tambe na Hulanda un programa ku e dòkter di België ta bisa lifestyle. E señora pa kambia su lifestyle. Dus esei nos ta bezig kuné kinan. Sí, nos luna di òktober ta hopi importante. Rònt mundu e ta wòrdu deklará komo luna di konsientisashon di kanser na pechu. Esei ta nifiká pa nos ku di Fundashon Sinta Ros ku nos tin hopi trabou, mas trabou ku henter añ, pa organisá aktividatnan pa informá e hendenan, dus lezingennan, bai diferente charla. Nos a kuminsá ku charlanan kaba, diferente instansia, dus kantornan, organisashonnan. E ta hopi, hopi interesante pa bo por bai i nan ta skucha e mensahe ku bo ke trese. Dus nos ta druk bezig, e luna aki ta un luna ku nos ta rekoudá fondo tambe pa nos por funshoná henter aña òf eigentlik pa nos por kumpli ku nos tareanan pasobra nos no ta haya sèn di niun kaminda, nos mester rekoudá e fondo un manera òf otro. Humberto de Castro, direktor di CPA na okashon di lansamentu di e CPA Cruise App, a divulgá algun di e plannan pa futuro. E app a keda lansá djis un ratu pasá na Mega Pier. Pa loke ta trata e volumen, manera boso nan sa nos a traha e pier, nos a kuminsá risibí kaba e barkunan di mas grandi i nos ta kere tambe ku pa e aña ku ta bini nos tin plañá pa den e terminal nos invertí mas o ménos diesinku mion florin. Pasobra tantu e volumen komo e sèn ku turista gasta e base ta e eksperiencia di turista ora e bin Kòrsou. I nos ta kere ku invertí den e terminal nos por drecha eksperiencia i nos por drecha kapasidat. Pasobra nos sa awor ki ora su dos barku grandi kon e sistema ta ayfó. E no ta loke nos ke p'e ta. E no ta eksperiencia ku bo ke komo pais. Pues esei ta loke nos ta bai hasi den e aña ku ta bini. I ketu bai nos a sigui ku notisianan positivo. Den un ambiente ameno na Aeropuerto Internashonal di Hato djadumingu dos di òktober a tuma lugá selebrashon di e buelo inaugural di Arajet su ruta Santo Domingo, Repúblika Dominikana, Kòrsou. E buelo di Arajet ta brinda e posibilidat pa mas turista prosedente di Repúblika Dominikana bin eksperensiá tur loke Kòrsou tin di ofresé. Un portofolio amplio di akomodashon, playanan bunita, nos historia riku, diferente tipo di evento, deportenan akuátiko, nos kushina krioyo, platonan internashonal i mas ku tur kos nos hendenan amabel. Ademas, e konekshon nobo ta brinda tambe mas opshon di biahe pa nos pueblo lokal. E buelo ta keda efektuá un biaha pa siman riba djadumingu entrante kuminsamentu di novèmber próksimo, dos biaha pa siman riba djaweps i djadumingu. Den Korte di Promé Instansia awe mainta a trata kaso di dos hóben di dieseis i diesocho aña akusá pa kuater atrako. Nos kolega Ivo Koran tin e detayenan. Korte di Promé Instansia a trata kaso di dos hóben di dieseis i diesocho aña akusá pa kuater atrako armá ku violensia riba kuater siudadano na yanüari último. Durante di e atrako, nan a hasi uso di arma di kandela ku tambe Ministerio Públiko ta akusá nan di dje. Durante tratamentu di e kaso, e hóben di dieseis aña a bisa ku ta esun di diesocho a mand'é kometé e atrakonan. El a bin busk'é na kas riba skuter i nan a plania pa bai tira atrako riba e turistanan. Nan a baha den área di Pietermaai kaminda el a bula bak un arma ku a resultá di tabata airsoft i ranka tas di un dama ku tabata sintá den su vehíkulo. Despues di esei el a bai riba un otro dama turista i a ranka su tas. El a listra den e tas pa despues entregá e dama esaki bèk. Ámbos a aseptá nan kulpa den kasonan aki. Hues a papia serio ku nan dos. Relato amplio di e kaso aki mañan mainta den edishon di Extra. Danki pa e informe Iva y mi ta pasa pa mi colega Marcozani Willems cu tin e siguiente informenan di Hulanda. Union Oropeo ta duna sosten total na Hulanda den disputa diplomátiko ku Nicaragua. E desishon di Nicaragua pa kibra relashon diplomátiko ku Hulanda ta un desishon desproporshonal i hostil. Union Oropeo ta duna sosten total na Hulanda i ta prepará pa tuma medidanan firme i apropiá kontra di Nicaragua. Asina e alto representante di Union Oropeo pa Asuntunan Eksterno, Josep Borrell, ta deklará. Presidente di Nicaragua, Daniel Ortega, kalifiká na Hulanda komo un diktador, ta akusá Hulanda di neokolonialismo i intervenshon den asuntunan interno di su pais. Hulanda resientemente a kanselá di manera definitivo finansiamentu pa un hospital nobo na Nicaragua pa motibu di violashonnan di derechonan humano i tambe deterioro di institutonan demokratiko nicaraguense. Segun minister pa Asuntunan Eksterno hulandes, Hoekstra, e desishon di Nicaragua ta di lamentá, pero a bisa bon kla ku finansiamentu di e hospital nobo tabata kondishonal na progreso riba áreanan di derechonan humano i tambe demokrasia. FNLI ta hasi yamada na Gabinete Rutte pa aselerá pasonan pa intervení den e merkado energétiko. Pasobra segun FNLI, no ta simplemente algun empresa ta kore riesgo di bankarota, Ta trata aki di sektornan kompleto ku ta kore peliger di kai den otro. FNLI ta bati alarma. Un di e industrianan prinsipal di e pais ta den krísis. Un kantidat preokupante di kompanianan hulandes ku ta produsí alimentashon ta kore peliger di bankarota debí na e oumento rápido i drástiko den tarifanan di energia. E prijs promedio pa koriente i gas a dòbel di yanüari pa òktober. Aktualmente e prijs promedio pa koriente a subi te na 70 sènt pa kilowatt pa ora i e prijs pa gas a oumentá te na tres euro pa meter kúbiko. Último añanan prijs di energia a bin ta subi di manera konsistente, pero despues ku Rusia a invadí Ukrania i e relashon entre Oropa i Rusia a efektivamente keda suspendé, e krísis energétiko a drenta un fase nobo. Esaki kombiná ku sabotahe di pipanan di gas europeo último tempu ta laga un sombra gigantesko di inseguridat i e industria di alimentashon hulandes simplemente no por wanta mashá mas. Siguiendo internashonal nos nos kolega Shaina Adames Truman ku informenan tokante elekshon na Brazil. Brazil ta enfrentá simannan di hopi insertidumbre pa elekshon presidensial. Presidente ultraderechista Jair Bolsonaro tabata atras di e konteo di voto den e promé buelta di elekshonnan presidensial di Brazil, ku un desbentaha basta pertá di 43%. Esaki kontra 48% pa e iskierdista Luiz Inácio Lula da Silva. Komo ku niun kandidato no a saka mayoria di 50% di e votonan, ta bin un di dos buelta ku lo pone e dos kandidatonan aki kontra di otro. Segun ekspertonan tin komo 40 miyon voto di brasileronan ku sea no a bai vota òf a bai vota pa un otro kandidato, ku lo por disidí finalmente ken ta bira presidente. E próksimo kuater simana aki lo ta krusial, pero lo sòru pa hopi tenshon i divishon na Brasil. E elekshon desisivo pa próksimo presidente di Brasil lo ta dia 30 di òktober. I den nos edishon maya mainta un di e tópiko ku tambe nos lo toka ta e situashon na Curaçao Medical Center. Kon grave esaki ta? Den nos sekshon di Boneiru loke a bin dilanti den reunion di Konseho Insular tokante Bonlab i e artíkulo di Follow the Money relashoná ku funshonamentu di gezaghebber. Esaki a laga e isla ruman den shòk. Esakinan i muchu mas den bo edishon di Extra di mañan i tambe riba tur nos plataformanan digital. Danki pa bo atenshon i sa ku mañan nos tin un sita na e mesun orario aki riba e mesun plataforma aki. Danki pa bo atenshon i pasa un felis anochi.